Bru News YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini yo nrao joto no sa ye khnari choungmo sing khe bo sei. Tini Mizoram Bru Art and Culture Organization, chung joto sipai ye tong ou. Mizoram ni bsing yo keha organization MBACO hing ye. Tini chini Bru jati ni panda wo, tini kaham pho hamya pho yachaoh ye, tini chini Bru ni cultural khe naima ba panda wo, tuisa naima ba panda wo, Mizoram je thing zaga, je thing zaga wo pho hojagri rao banao ye tongnai rao no chung joto si ou. Abo brao saohthaih ye chini bajama ba panda wo brao haba lamo bai khe ye tini Mizoram ni Assistant Commandant bai brao malai ye, Assam Rifle ni houhgra bai brao malai ye saingkhouh ha, chini bajama gbangma tong ou, chung no pho bodei bodei khe chance ri di hing ye. Brao lachiya kriya khe chini joto jati ba panda wo haba kale naima bai, jati development mai naima bai, tini chini Bru jati, tini benslai tola ong thanngmo no tuisa mai naima ba panda wo brao lachiya kriya khe ye, jan brao ni samung yaktham yakbroi no bera ye, abo Assistant Commandant bai khe thanng ye salai ha, abo dei yo no brao no chance pho no ri ha. Aro mi taoh wo khe, bo pre-recruitment Assam Rifle hah naima ba panda wo, taoh wo, khulao ye tong ha, chini Bru jati ni ba panda wo le special quota khe se mai kha msong ha. Brao saohthaihmo bai, MBACO ha rao saohthaihmo bai khe ye lachiya kriya khe ye tini yo, chini jati no brekhe develop rimai no hing ye saingmo bai no, mai ha. Aro mi je jon bajama Assam, Mizoram, Tripura, bo state khongtham khongbroi yo tongnai chini Bru rao, judi se interested ong ha sing khe phai ye nrao boro wo try khe phai mai ou. Khe boro le bo Assam Rifle wo try ya nai sing khe bsa bosi nangphi sing khe bosi 17 ching yo bosi 24 ni ong nai nang ou. Hing khe qualification le bsa nangphi sing khe class 10 pass nang ou. Class 10 bu pass ya nai, bosi 17 ching yo bosi 24 ni kcharma jati ni brouh bu ong nai, akhe bini chumo, bini height, bini laumo khe ba le, 5 and 4 inches nangnai bini laumo ong nai sing khe. Abo ong sing khe bung khama kha try mai ou boro wo. Are ba panda wo tini yo ang sirim chumo khe bo se. Bo Assam Rifle chini Bru ni ba panda special quota ri yagmo ma wo je jon brouh pho phai ye try khe phai mai ou. Broi kla mang ya, broi rao ni pho quota tong ou, broi rao pho try khe phai mai ou boro wo. Tini bono brekhe try ya nai sing khe, sbo bai contact khe le nai, sbo bai sa le nai, bo ni bepar wo, bo ni kautma wo, taisisa mchu souh ri ye sisouh mchu nang mi sing khe, ang bo tola wo contact number ri ye tong nai, bo contact number wo nrao call ye, taisisa nrao sisouh mchumo tong sing khe, sung ye khnamai ou hing ye tini nrao joto no sirim sei. Are ba panda wo, bo Bru ni ba panda wo special quota khrouh 100 thaoh ya la naima ong tongnaima wo chung mangna khui nai ya. Tini yo ben jati le lamchung pho se mai ya, hamchung pho se maha ya ong ye tongnaima ni bsing yo. Taoh wo chini Bru no le bodei khe quota special khe ye ri ye tong sei. Are ba panda wo nrao joto class 10 pass ong sing khe nrao try mai ou. Bo se banduh baohduh nai rao, tini, steh ha rao pachi chi khe chi krakra ba krakra nai rao le Assam Rifle rao le kamai ya hing ye nrao joto pho silai di. Sa le chubai tor bai ta ang dei rao nang nai. Khe chubai tor bai ha sing khe aise Assam Rifle le kamai ou. Khe ang nijer pho se Assam Rifle rao khe le ka kanai ya bara tong mi. Arpho jota kchu rao kai phuh le, kam dei nong thanngphi ou ang nijer pho. Are khe kchuma khe no ma tongphi ou, are pho boi boi lang pho ka ya. Aro mi ang dei ma brouh bara rao le phai ye try nai phung ya. Are nrao rang kho poicha khorso mang nang dei se. Are ba ye chubai tor bai ong nang nai, class bu class 10 pass nai nang nai, bosi bu, bosi 17 ching yo, 18, 19, bosi 21, 22, 23, 24 ma. Boro ni tola ni brouh ong nai nang nai hing ye. Tini joto nrao no kchai mi sei, joto interest ongnai rao le phai ye, try khe phai di, mung ri phai di, joto suh sungchumo, simchumo tong sing khe boro wo contact number ri ye tini nrao sisouh mai ou, sungsouh mai ou hing ye tini nrao joto no khupor ri phi jam sei. Khakchang ha.